Eesti naised sekka veel ka külalisi meie lähiriikidest ilmselt sadakond põhjanaabrite esindajad. Soomlannat on rajale startimas ja nii nagu me teame selle suursündmus ajaloos ka läbi aastate on koostööd tehtud Soomes toimuva naisten küppi jooksuga, milline leiab järgmise nädala vahetus aset. Nii et kes tänasel päeval siin indu juurde saavad, uurige järele, võib-olla on sellele põhjanaabrite suursündmusele veel võimalik ennast registreerida ka. Meie aga rõõmustame siin tänasel päeval üheskoos ja näeme, kuidas siin lõpukoridoris Nike ja Sportlandi telkide juures laulu peahoone ees veel viimase stardi. Teed minna ja finissi siis näeme, finissi siis kuuleme.